أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salam dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita, kembali dapat berkumpul di majelis ini yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Mudah-mudahan kita sabarataan senantiasa Allah berikan keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan kita barataan dipanjangkannya Allah umur dalam taat ibadah kepadanya Allah. Mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين. آمين. Rukun yang ke-12 adalah salam. Salam rukun ialah salam yang pertama, sedangkan salam yang kedua adalah sunat. Sekurang-kurangnya salam, assalamualaikum. Paling akmal, assalamualaikum warahmatullah. Dan syarat-syaratnya salam akan datang. Nah, jadi kembali ada di antara rukun sembahyang yang mana termasuk adalah rukun qauli. Artinya wajib dibaca yang terakhir adalah salam. Nah, jadi ada di antara rukun-rukun qauli atau yang wajib dibaca di dalam sembahyang yang terakhir adalah salam. Nah, yang mana perlu kita ingat, yang wajib dibaca dalam sembahyang dinamakan rukun qauli. Yang pertama adalah takbir, takbiratul ihram, satu. Kemudian yang kedua, membaca surah Al-Fatihah, dua. Kemudian yang ketiga adalah tahiyat akhir. Kemudian yang keempat, salawat atas Nabi kita di tahiyat akhir. Nah, yang kelima terakhir adalah salam. Nah, jadi kita perlu ingat dan kita perlu perhatikan, ada di dalam sembahyang ngarannya rukun qauli yang wajib dibaca dan wajib benar adanya. Nah, inggih, kada bulih tasalah bacaannya, kada bulih kurang satu hurufnya, kada bulih salah barisnya. Nah, ngarannya rukun qauli. Nah, nang terakhir kita bahas adalah salam. Nah, inggih. Salam yang mana? Karena kita ketahui bersama, salam ketika sembahyang itu ada dua. Nah, ada yang pertama, ada yang kedua. Lalu jar sidin, salam yang pertama itu yang wajib. Nah, sedangkan salam yang kedua itu hukumnya sunat. Nah, amun sudah tahu, berarti kita bisa seandainya tapakai. Napa tapakainya? Salam yang pertamaannya kada tahan lagi parut handak bakantut, kada tahan lagi parut handak ka WC misalnya aja, salam yang pertama tu barang lah, imbah itu manuncat ai lagi, misal, "Assalamualaikum warahmatullah," kada tahan lagi sudah aja, sah sudah. Jangan kaina takantut, sudah takantut sudah, sakali lagi jar, "Assalamualaikum," nah, haram hukumnya. Haram. Kenapa jadi haram? Karena sudah tuntung sembahyang. Karena orang syarat sah, syarat wajib sembahyang, syarat sah sembahyang adalah suci. Orang nang kada suci haram sembahyang. Nah, kan berarti menarusakan dapat dosa. Ya leh. Nah, inggih, jadi seandainya sudah batal salam yang pertama, sudah ya bamandak. Jangan ditarusakan salam yang kedua. Nah, inggih, seandainya itu terjadi demikian. Inggih, karena memang kayaknya kita ketika tahiyat, seandainya nih kita handak bakantut kah, apakah itu sunat ditahani kalau sudah tahiyat? Inggih, sunat ditahani. Kaya macam puasa jua kalo leh. Macam puasa, napa? Amun puasa sudah sore, sudah imbah tangah hari, jangan babatal lagi, biar orang basaruan ha. Puasa sunat. Puasa sunat. Ini kan banyak nang puasa sunat nih. Nah, inggih. Lalu misalnya ada basaruan orang imbah tangah hari. Basaruan imbah asar aja, jangan dibatalakan. Bapadah ai lawan ampun rumah, ampun maaf tuan rumah ai. Inggih, ulun ni puasa. Jar tuan rumah, kada papa, datangi aja. Kaina manyanguiakan barakatannya, ma pahamnya pian jar. Ha? Ya leh, baik jua pada puasa. Amunnya kada berpuasa, aku jar kada kawa saruan nah jar. Misalnya kada pada puasa, ma jar kawan nih, ya leh, inggih, apa kada hakun saruan kalah aku, aku rancak ha saruan kalah ikam. Misal, aku pada hai, aku puasa tuan rumah hai. Oh iya kah jar. Nah, kada papa kada saruan. Atau saruan aja, aku datang aja, kaina membawa rantang ka aku lah, ya kada apa. Inggih. Nah, kada apa-apa, ya ada inggih, kayaknya batuntung, tuntung bawa bulik. Misal, jangan dibatalakan karena sudah liwat tangah hari. Puasa sunat lah. Mun puasa wajib kada ada, itu kada ada pembatalnya tak. Puasa nazar, puasa qadaan itu kada boleh dibatalakan, itu badosa mun dibatalakan. Ini puasa sunat. Nah, lain misalnya inggih puasa, misalnya sakalinya ambah basubuh atau jam 7, jam 8 ada orang basaruan, nah itu batalakan aja. Inggih, kanapa kan dibatalakan? Karena pahala mengkabulakan hajat orang taganal pada puasa sunat. Nah, kan kaya itu. Inggih. Soalnya kena misalnya paham haja jua, artinya kada kawa haja kada dan sebagainya, misalnya kawa ai. Cuma kita handak maambil pahala nang ganal, mangabulakan hajat orang taganal pahalanya. Misal. Nah, inggih. Nah, sudah. Jadi apa ngarannya salam tadi lah. Jadi tahani haja. Sudah tahiyat handak bakantut, tahani haja, sunat hukumnya. Lah, amun selain daripada itu handak bakantut, makruh ditahani. Nah, inggih, hanya rakaat pertama, ya lah, inggih, hanya rakaat kedua, bamagrib nih, itu handak bakantut, kantutakan aja. Nah, ini kan jadi masalah itu. Nah, inggih, amunnya sudah tahiyat, sunat ditahani. Nah, kada tahan lagi aja salam yang pertama barang. Nah, assalamualaikum warahmatullah. Batal. Sudah ya, barangkat ya. Ampih ya, itu maksudnya tuh. Jangan disambung salam yang kedua, haram hukumnya. Nah, ini berdosa artinya tah. Nah, jadi sekurang-kurangnya salam, Bang, assalamualaikum. Sampai situ aja. Warahmatullahnya boleh kada dibuat. Pulang, Tuhan, ya, mencoba ilmu, insya Allah. Amun paham sudah ilmunya, nyaman aja. Assalamualaikum. Katahan lagi, udah ya. Lah, inggih. Warahmatullahnya boleh aja ditinggal. Nah, inggih. Jadi pemahamannya kayak ini. Jadi pian nang assalamualaikum tu nang dijaga kata-katanya. Assalamualaikum. Iya, nang jar ulun nang semalam sudah. Ya, mungkinlah sebahagian nang kekhilafan kita nih atau kesalahan nang kada sadar hilaf ngarannya. Ya leh, kada sadar pang, kada sangaja pang, hilaf kada tahu pang. Hilaf amun sudah tahu nih, kada hilaf lagi ngarannya. Napa rajin nang asalanya tuh kadang-kadang nang bisa tertinggal. Napa aja misalnya, innaka hamidum majid. Assalamualaikum, assalamualaikum. Asnya. Jangan assalamualaikum, assalamualaikum. Kada ada asnya. Assalam. Nah, inggih. Kada kaya itu banar jua pang, cuma ada lah. Assalamualaikum, ada jua lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hah? Iya, nang sama kaya nang di tahiyat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Asyhadu. Inggih, jakanya tuh inggih dilambati dasar asyhadu. Nah, lalu asyhadu, haknya hilang jua. Nah, itu contoh sederhana. Artinya, nah, mungkinlah kita bisa khilaf. Nah, amun sudah tahu, jangan lagi. Bujur-bujur. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas, jangan ihdinas sirat, ihdinas sirat, ihdinasnya bujur-bujur. Leh, asyhadu, haknya bujur-bujur. Assalamualaikum, asnya bujur-bujur. Nah, itu contoh lah. Nah, inggih. Ya, mudahan aja jangan dah. Lah, nah, pas banar gue, alhamdulillah, kana tarus aku aja. Nah, ya kada apa-apa ai, bagus artinya. Lah inggih, jangan dipadahakan guru manimbak, jangan. Manimbak tuh paling kada sakit atau mati. Bapang napa kata-katanya manyuntik? Mau manyuntik tuh membagusakan berarti. Walaupun katakannya sakit, kan sakit disuntik tuh kada nyamannya pang. Ya lah inggih, nya sakit barataan, nyata rahat disuntik tuh sakit. Nah, inggih, cuma hasilnya nyaman, awak sihat. Nah, kaya itu jua papadah paguruan tuh. Jangan paguruan pas takana, kada baduhara jua manyambat tuh, cuma pas kana. Inggih, lain ja ulun. Oh, si umanya anu tuh nah kaya itu nah sembahyang, nah itu salah si gurunya mah. Lah ini kan basambat kada. Ya lah inggih. Inggih sa tatarawahnya, tapi yang tabarungan pas di pian, padahkan aja guru manyuntik aja. Nah, ya lah inggih, jangan sarik. Lah, sarik kena kada jangan bigas. Masa dokter manyuntik disariki, padahal nang bujurnya batarima kasih dan memberi duit. Nah, inggih. Nah, ya lah inggih. Jadi bagus saja inggih dirasa-rasa. Inggih dirasa-rasa kayapa kita rajin bacaan sembahyang lah. Inggih berapa puluh tahun sudah sembahyang nang sakahandakku. Lah inggih jaka bahasa kitanya kada sesuai lawan hukum Allah kaitu. Inggih asa saurang pas asa saurang. Nah, ya lah inggih. Jadi sudah balajar, oh macam itu pang sudah lah nang bujur. Berarti saurang bahari kada tahu. Nah, itu pang sudah. Nah, lah inggih. Pantas saja nang jar urang bahari itu, kita manuntut ilmu nih, kita nih balajar, kita nih manuntut ilmu, sasar manuntut, sasar babungul sakalinya. Inggih, itu urang bahari itu hebat kata-katanya. Kalau jar kita nih makin manuntut makin pintar. Ya leh, inggih makin balajar makin pintar. Nah, inggih jar urang bahari kada, makin manuntut makin bungul sakalinya. Nah, di mana inggih? Karena semakin kita manuntut semakin tahu kesalahan kita. Semakin kita manuntut semakin tahu berapa banyak kesalahan kita nang bahari, berarti babungul, babungul, babungul haja. Nah, ya lah inggih bujur, bujur. Kada marasa bagus lagi, bah marasa kada bagus sakalinya bahari han ibadah kurang banar. Inggih patuh babarang haja sakahandak haja, ih sakalinya ini nang bujur, uh salah saurang berarti nampak pulang kabuduhan saurang. Nah, macam itu bagus tak? Karena makin manuntut makin sombong kada, kada. Nah, kada macam itu. Nah, inggih. Aja. Nah, jadi kembali dijagalah. Nah, inggih dijaga. Kenapa garang? Kan termasuk ini rukun qauli, termasuk nang wajib dibaca, wajib bujur, wajib mandangar talinga. Nah, inggih. Sakurang-kurangnya assalamualaikum. Nah, inggih paling akmal, paling sempurnanya assalamualaikum warahmatullah. Nah, itu paling sempurnanya. Nah, inggih. Kaya bismillah jua. Paling kurang kita manggawi sesuatu nang bagus, makan kah, minum kah, bismillah. Paling sempurnanya bismillahirrahmanirrahim. Tambahi lagi Allahumma barik lana fima razaqna. Nah, itu sempurnanya. Cuma paling kurang apa? Bismillah minum, bismillah makan pintol. Misalnya tah. Kalau pang makan nang bismillah tuh makan bapiring itu haja, jangan lah, jangan dipaham. Pintol, sosis, nang jalan-jalan rajin tuh. Ini bilang 10 bigi kada karasaan mauntal. Nah, bauntal haja pang kan bakicak. Ya lah inggih, napa kada babismillah? Sangkan ti babismillah ti makan bapiring haja. Jangan ya bismillah. Barang bismillah barang. Makan pop es bismillah, minum pop es lah nah itu. Paling kurang bismillah. Nah, inggih bagus saja sudah. Nah, inggih. Jadi sempurnanya assalamualaikum warahmatullah. Nah, inggih. Nah, kemudian tambahan salam adalah termasuk di antara rukunnya sembahyang yang kata Rasulullah, "Miftahus shalah at-tuhur, wa tahrimuha at-takbir, wa tahliluha at-taslim." Jar Rasulullah napa? Pembukanya sembahyang itu adalah bersuci. Bujur. Ketika kita handak menggawi sembahyang, wajib hukumnya suci. Bersih, suci. Napa? Pakaian. Napa? Badan. Napa? Tempat sembahyang suci barataan. Bersih barataan. Nah, inggih. Cuma bersih di sini bersih secara hukum agama lah. Nya bersih jua, cuma kada secara hukum agama ada jua. Ya leh, inggih, cara menyuciakannya kah kada bagus. Ya leh, inggih, dan lain-lainnya, misalnya manapasnya dicampur lawan pakaian anak buah saurang nang basta kamih sarabanya, misal. Kan, padahal barasih, harum ha pulang. Ya leh, inggih, berapa liter pang harumnya sudah. Misalnya tuh harum banar, cuma cara menyucikannya kada kaya hukum Islam, sah kah? Kada sah, kada bagus, kada suci lagi. Nah, jadi suci bersih secara hukum Islam. Nah, inggih. Amunnya kawa manyuciakan seandainya banajis jua pakaian, ya leh, inggih, banyu nang mandatangi pakaian kita. Jangan pakaian nang mandatangi banyu. Banyu sabiskum, sabiskum tu berapa liter ada? Kada banyak, lain nang dua kulah jar urang bahari, nang ujar fikih dua kulah nang biarpun banajis kada papa, itu 216 liter. Ha, namanya biskum tu berapa liter ada? Inggih, jangan kena kan kita kaya tadi biskum ganal-ganal, buat ke pakaian ka situ, berarti kan ngarannya pakaian nang mandatangi banyu. Nah, itu kada jadi suci. Biar banyunya sadikit ha, cuma banyu nang mandatangi pakaian nang najis. Kan nang najis tu kada barataan pang, kadang mulai hujung rambut sampai hujung batis pakaian nang banajis, paling cawat nang banajis misal tah, misal, atau pakaian nang di bawah nang kana sapuan tahi ayam misalnya, kan kada banyak nang najis tah. Nah, nang banajis tu haja nang ambil banyu kubuh, misal, atau nang wahini keran sudah buka keran nah, andak di bawah nah, itu caranya. Hanyar kumpulakan lawan nang kada banajis. Nah, misal tah, kan itu suci ngarannya. Inggih, nang kaya mambarasihi iwak. Mambarasihi iwak tah lah, kaitu jua caranya. Jangan ambil biskum halus buat iwak ka situ. Banajis barataan berarti. Kan barasihi darahnya, barasihi tahinya kan. Kan kaitu barasihi itu. Aja kaitu kan, cuma kena dibilas lawan banyu nang mangalir. Nah, kan kaitu. Supaya jangan tamakan najis. Tamakan leh, mun tapakai kurang labih, kurang labih tu maksudnya di luar ni tamakan najis, kenapa mambarasihinya kada bujur. Barasih banar jar, cuma caranya salah. Paham ya, sama aja amunnya banyu, misalnya di apa, dicumung jadi wadah halus tagal barasih iwak aja kada papa pang pamulaan belum barasihi. Oh, sudah. Kaina tarakhir kaina hanyar banyu mangalir. Kada baisian keran ja cibuk banyu, nah bacibuk kaitu nah. Nah lah kubuh, jangan kaina biar nang saimbir biar nang iwaknya dibuat ka situ. Caranya aja nang salah. Secara Islam. Nah, lalu masih banajis ngarannya. Mun banajis dimakan, ya tamakan najis tu pang sudah. Itu pang nang maulah rigat hati kita nih, tamakan najis. Nah, ya lah, inggih. Nah, itu contoh lah. Aja kembali. Nah, jadi tarus, jadi apa jar Nabi, pambukanya sembahyang adalah suci. Amunnya kada suci, otomatis kada sah sembahyangnya. Pakaian dijaga, awak dijaga, tempat sembahyang dijaga. Nah, itu nang dijaga suci. Wa tahrimuha at-takbir. Inggih, yang banyak larangan-larangannya itu di ketika dimulai takbir. Mulai takbir tu sudah banyak nang diharamakan. Arti diharamakan tu dilarang. Lah mulai takbir tah, Allahu Akbar, takbiratul ihram, makan kada boleh lagi. Bagarak kada boleh lagi. Ya leh, nah inggih, minum kada boleh lagi. Nah, itu berarti banyak nang diharamakan. Mulai pabila? Mulai takbir. Nah, inggih. Wa tahliluha at-taslim, dan halal dan saraba bulihnya pabila at-taslim, ketika sudah salam, nah bulih am sarabanya. Nah, itu kata-katanya lah. Nah, inggih. Jadi salam itu menghalalkan segala-galanya. Kada bulih bagarak, jadi bulih bagarak. Imbah salam, nang kada bulih makan, bulih makan. Nah, macam itu. Aja terus. Nah, kemudian syarat-syaratnya salam. Yang pertama, memakai alif dan lam, maka kada sah salamun alaikum, kada boleh. Inggih, jadi napa? Assalamualaikum, jangan dibuang-buangi asnya. Kalau pang salamun alaikum, kada boleh. Kemudian yang kedua, memakai dhamir khitab, maka kada sah. Inggih, contohnya assalamu alaihim. Nah, kada sah itu karena nang bujurnya assalamu alaikum, assalamu alaihim, kadada. Nah, lain ngarannya. Kemudian yang ketiga, memakai mim jama, kada sah amun assalamu alaika atau assalamu alaikuma, kada sah. Nang bujurnya assalamu alaikum. Nah, iya. Aja ringkasnya aja, nang tiga macam tu jangan dirubah itu. Lah, kenapa jadi jangan dirubah? Karena mun dirubah kada sesuai lawan nang digawi Nabi. Nah, amun kada sesuai lawan nang digawi Nabi, kada sah ibadahnya. Nah, Nabi kada macam itu. Nabi, "Assalamualaikum." Tang saurang misalnya bisa-bisa salamun alaikum aja, hilang a-nya, kada sah tah. Nah, inggih. Nah, kemudian lagi yang keempat, jangan ada kalimat lain antara lafaz assalam dan alaikum. Nah, inggih. Misalnya assalamu wa alaikum ditambahi waw kah misalnya, jangan. Nah, inggih. Yang kelima, muwalat, berturut-turut, jangan berdiam antara keduanya. Nah, inggih. Artinya antara kalimat assalamu lawan alaikum jangan berdiam. Nah, berdiam nang lawas ya, nah. Nah, kita tambahi berdiam nang lawas. Assalamu alaikum. Nah, jangan. Nah, jadi muwalat berturut-turut aja, assalamu alaikum. Nah, itu. Nah, inggih. Kemudian yang keenam, menghadap kiblat dengan dada. Nah, ini sama leh, ini sama kayak Fatihah lah. Jangan jua berhenti, berhenti nang lawas. Kan kayak itu. Apalagi kena putus bacaannya lawan lain gawian sembahyang. Lain lawan apa, lain gawian sembahyang, contoh misalnya manguap, tabaca a'udzubillah. Boleh ha, boleh aja niat zikir ha. Misalnya manguap, rahat baca Fatihah manguap. Inggih, makan batutukupan manguap. Oh, ya misalnya. Ya lah, inggih jauh sabigi dua bigi untuk gin muat. Cuma nang halus, nang halus, nang halus. Nang harga 1000 bahari halus. Ya lah, inggih, nang untuk ratu sanggul kada kawa disandang. Inggih. Nah, ini jangan ditukupi urang aja lah. Kawa aja sembahyang batukup, jaga garaknya. Nah, lah, inggih memang manukupi waktu manguap tu sunat lawan tangan kiri, lawan balukuk hirangannya. Nah, lah, inggih. Kan bisa aja. Nah, inggih sakali bagarak, dua kali babulik, kan dua kali aja. Kada batal lagi. Nah, ya lagi misalnya manukupi tah. Inggih, kada bagus jua ya Allah, inggih. Manguap kada batukup, kada langkar jua. Biar langkar jua urangnya tetap kada langkar. Nah, inggih. Nah, manguap misalnya tabaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Karena sunat macam itu pang leh. Dalam sembahyang pang boleh aja, cuma niat berzikir lawan berdoa, jangan kada dibuati berzikirnya. Nah, boleh aja. Nah, lalu taputus, taputus apa ngaran bacaan Fatihah tadi. Nah, macam apa? Inggih gawiannya buliki dari awal. Nah, kanapa taputus? Nang mamutusnya lain gawian sembahyang. Lain mamutusnya misalnya gawian sembahyang. Contoh kayak subuh Jumat tadi. Saurang anu talambat sadikit sembahyang, maangkat takbir nih pada imam talambat sadikit. Inggih, saurang rahat membaca Fatihah, imam sudah sujud tilawah. Nah, sujud tilawah kan talambat sadikit berarti leh. Sujud tilawah imam, kita pang sujud tilawah jua umpatan imam. Sujud sajadah. Nah, kita aja saparuh tadi Fatihah, badiri napa nasib Fatihah tarusakan. Karena sujud tilawah termasuk gawian sembahyang. Nah, contoh leh. Nah, inggih. Nah, itu contoh. Inggih, jadi sama inilah, jadi jangan berhenti jua lah. Inggih, jangan berhenti. Jadi terus assalamualaikum. Manguap, inggih. itu bisa kita hahaur, jar guru kami barita, ingatakan Rasulullah kada pernah manguap. Insya Allah. Cuma sudah rahatan masuk tanganga tu kada kawa lagi pang. Nang mula aku handak nah, ingatakan Rasulullah kada pernah manguap, dasar bujur ya. Cuma amun sudah kita nang saparu tanganga udah itu kada kawa lagi kita. Nah, inggih, itu bujur pian lah. Karena Rasulullah kada pernah manguap sidin. Karena manguap itu kan terbuat daripada syaitan nih. Anuannya, gangguannya nih. Lain nang wahin, wahin itu bagus. Nah, ucapannya alhamdulillah, wahin nih alhamdulillah. Inggih, saking bagusnya itu kan kalau diteliti dalam kedokteran bagus tuh, Bang. Ya, inggih. Lalu kita nang mendengar yarhamukallah. Kan saling mendoakan, kenapa orang nang wahin termasuk doanya kabul. Nah, jadi wahin, alhamdulillah. Kita nang mendengar yarhamukallah. Nah, apalagi kita nang menyahuti kalau nang wahin tadi, yahdikumullah, mendoakan. Nah, itu caranya lah. Inggih wahin. Kadang mah wahin tarus lah. Ada berdoa alhamdulillah. Cuma wahin lain, salesman lain. Wahin lah, wahin. Inggih wahin. Lainnya penyakit hilangan, ya lah, awak sigar ya. Nah, inggih. Jadi alhamdulillah. Kita mendengar yarhamukallah. Namun manguap, auzubillah. Jadi tadi lah, jadi ada kayak kiat-kiatnya lah. Nah, jadi kita ingatakan Rasulullah itu kada pernah manguap sidin. Ingatakan ya. Nah, insya Allah mahahaurnya kada jadi, bisa kada jadi bujuran kita. Nah, iya. Nah, sudah. Nah, ini kemudian lagi yang keenam lah. Menghadap kiblat dengan dada. Nah, ketika salam ini dijaga. Kan salam itu kena sunat berpaling. Nah, inggih. Salam yang pertama berpalingnya ke kanan. Salam yang kedua berpalingnya ke kiri. Cuma dijaga dada tetap hadap kiblat, wajib hukumnya. Dada nih menghadap kiblat hukumnya wajib. Lalu ketika salam berpaling-paling ke kanan atau ke kiri, jaga dada jangan terpaling, jangan tahiring. Kenapa? Karena cukup gulu aja. Karena memang aturannya bapaling itu bapalingnya sederhana aja. Jaka ibarat kita nih baisian kawan di belakang, kawan di belakang kita baisian. Inggih sakira pipi kita nih. Karena kalaunya sama babalakangan kan kelihatan pipi. Nah, lalu ketika kita bapaling kelihatan pipi kita nih, ujar kawan yang di belakang. Nah, itu sadang, sadang. Paling sedikit kita menghiringakan kelihatan sudah. Aleh, paling sedikit sudah. Berarti tinggal situ aja nang aturan dapat pahala sunatnya. Amun kebanyakan takutannya kalau pina dada bergerak. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Ampih udah madap kiblatnya ampih. Nah, napa garang jadi pina liwar salamnya kada jar maitihi kawan siap-siapan di belakang ini nah ada. Inggih misalnya, lalu inggih nah itu kada dapat pahala sunat dan bisa batal sembahyangnya. Kenapa? Dada berubah arah. Karena sembahyang itu wajib menghadap kiblat. Nah, wajib menghadap kiblat lah. Inggih terkeluar kena nang sembahyang hormat waktu, sembahyang di kapal banyu itu terkeluar. Ini kita bahas nang purna nang kaya biasa kita sembahyang wajib menghadap kiblat ya leh. Nah, inggih. Wah, ini sudah ada aja kumpas-kumpasnya. Kalau bahari kada ada kumpas-kumpasnya, nang hadaplah kamu ke mana jua engkau kehendaki karena kada ada arah lagi, kada tahu. Nah, itu terserah aja sudah ada arah-arahnya, jangan sakahandak, kada boleh. Harus menghadap kiblat kita wajib hukumnya. Ya lah inggih. Nang sudah-sudah ni pang insyaallah pas aja sudah. Ya lah inggih, lain nang kaya Datu Kalampayan beberapa buah masigit membagusakan kiblat lah. Termasuk nang ketika di Betawi kah? Nah, beberapa masigit nang dibagusakan sidin lah. Kenapa memang kiblatnya bahari itu kan ngaran kompas ni kada canggih kaya wahini. Ibaratnya talah hitungan kompasnya tuh bisa aja kan taubah-ubah marga dan sebagainya. Nah, lalu kada pas, lalu jar Datu Kalampayan salah kiblatnya. Inggih, cuma nang ngaran orang kampung mulai baharian udah mahadap kiblat arah ke sana, lalu pina di apa mulai kada pas, asa kada percaya. Ya lah, bukan bahasa kitanya mahinaakan Datu Kalampayan, cuma asa kada percaya karena mulai bahari sudah. Jadi Datu Kalampayan, nah, coba lihati. Misalnya napa nampak di bawah jubah sidin Ka'bah Baitullah. Nah, itu lah. Itu Datu Kalampayan lah, semua berapa buah gitu nah, ada maniga buah kalau kada salah nang dibujarakan sidin. Nah, wahini pun banyak sudah nang pina langgar-langgar masjid nang pina bamiring lah nanya, nang kaya masjid di Tambak Anyar tah lah, nah, bamiring jua sedikit sudah tah. Kenapa? Memang kita wajib menghadap kiblat karena sudah ada alatnya wahini. Bahari terserah. Nah, ya, maksud tasarah itu tasalah tadi kalau memang kada tahu. Nah, inggih. Nah, sudah. Nah, jadi wajib menghadap kiblat. Nah, inggih dengan dada kita. Jadi mun bapaling dijaga dada jangan taumpat bapaling. Nah, ini cukup napa kapala aja. Nah, inggih amun kada sakit, mun kana balawa sarana bapaling-paling. Dalam inggih bapandir lawan dada-dada, nah, kamana ikam? Kada kawa gara-gara tu pang lah, kanapa kana balawa, ampun maaf. Nah, inggih. Itu kaya apa kada usah, kanapa bapaling tu sunat jua hukumnya. Nah, itu leh. Nang bapaling-palingnya tu hukumnya sunat. Nah, makanya mun kada bapaling pang sah lah sembahyangnya, sah. Iya, nang ujar paguruan pas handak tulak umrah, bapadah paguruan ikam handak banyak jar sidin sembahyang di Raudhah nih, handak banyak kulihan. Inggih, jangan bapalingan salam. Kanapa garang? Karena mun bapaling jar Arab tuntung nih sudah. Inggih diangkatnya kah, diugahnya, ditandarnya kah? Inggih halas-halas sudah-sudahnya. Lalu inggih artinya bagantian. Inya gin tuhuk mahadangi harus saurang ha. Cuma kan kita amun salam, mun kada salam nya, mun kada bapaling kita kada diugahnya, digawilnya kada. Karena rahat sumbahyang. Nah, jadi kena assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, badiri pulang. Majar banyaknya ini rakaat. Inggih, cuma kada mangaramputi kada kan kita nang marakatakan. Nah, ya lah inggih. Karena bulih aja kada bapaling. Nah, ya. Nah, kemudian masalah bapaling pulang kapala nih, itu dua versi lah, dua macam fikih ini macam-macam lah, maksud macam-macam tu bagus bujur keduanya. Nah, inggih. Ada dua macam nang ulun katahui, wallahu alam lebih daripada itu. Ketika bapaling bisa assalamualaikumnya di muka, warahmatullahnya bapaling. Contoh macam ini. Assalamualaikum warahmatullah. Babulik pulang. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, macam itu. Alhamdulillah, itu cara yang pertama. Ada jua cara yang kedua. Assalamualaikum warahmatullah. Babuliknya warahmatullahnya di tangah. Assalamualaikum warahmatullah. Di tangah warahmatullahnya. Ada tadi kan warahmatullahnya di pinggir. Nah, inggih. Jadi tasarah aja pian. Saya jangan nang baulai-ulai asal itu nang ada. Kadada itu lah. Nah, inggih. Jadi tasarah pian handak nang warahmatullahnya di hujung. Assalamualaikum warahmatullah. Babulik pulang ka tangah. Assalamualaikum warahmatullah. Bisa. Atau warahmatullahnya ampihannya di tangah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Bisa jua. Nah, tasarah aja pian. Inggih, nang kaya apa pian nang nyaman lah. Nang kaya takbir jua. Nah, ini kada apa-apa, jadi ulun padahakan tu supaya kita jangan banyak menyalahakan orang. Jangan lah, apalagi masalah fikih lah. Masalah fikih tu nang bagus tu kaya apa kita balajar, nang kaya itu kita menggawi. Urang, mungkin urang balajar kaya itu aja sudah, silakan. Silakan. Kada jadi masalah, anggaplah kita kada tahu. Inggih. Jadi kena urang takbir, ada nang takbir Allahu Akbar, barnya di atas, inggih pun, kada apa-apa. Ada nang di bawah, Allahu Akbar. Kada apa-apa jua, dasar bujur kaduanya. Nah, leh, inggih. Bujur kaduanya. Nah, yang kita sarah aja, makanya kaya apa nang nyaman. Nah, ya leh, inggih, kaya apa nang nyaman. Tadi nanya tadi jadi kita padahakan nang istilah nang macam-macam itu. Pertama dulu kaya apa nang nyaman kita memakai, satu, nang kedua supaya jangan menyalahkan orang. Jangan sampai nang man qalla ilmuhu kasura i'tiraduhu. Barang siapa sedikit ilmunya banyak menyalahkannya. Jangan. Lah, inya marganya kadikitan ilmu, marganya kada tapi badadangar, lalu katuju manyalahakan urang. Lihati ja. Inggih, itihi ja. Amun kita nih kadikitan ilmu hinggan di urang tu salah tarus. Contohnya aja, contoh kita nang hanyar-hanyar balajar, balajar sembahyangnya ke hanyar, hanyar. Lain urang lawas. Urang hanyar nih balajar sembahyangnya kah? Urang hanyar nih balajar mangajinya kah? Hinggan maitihi urang haja. Itu bujuran, kenapa? Karena kita menjalani. Ya lah, inggih. Maksudnya tu napa? Tarusakan haja, jangan digaduhi macam itu. Inggihnya itu pang sudah sifatnya kita nang hanyar mata ilmu ni asa pambagusnya. Itu sudah, itu dasar wajar itu. Maksud wajar tu itu pang jalannya sudah asa pambagusnya. Di urang salah, aur maitihi urang haja itu pang, cuma tarus haja balajar ampih kena. Kanapa jadi ampih? Uh, sakalinya bujur kaduanya. Uh, sakalinya bulih haja macam itu. Uh, sakalinya itu sunat haja jua. Seandainya kada dibacanya kada apa-apa han, karena tarus balajar. Ampih manyalahkan urang. Amunnya babaya badadangar saminggu tulak, saminggu kada, saminggu tulak, sabulan parai. Jadi ka situ pagat. Pagat ka situ, pagat ya, kisah tu pagat, lalu apa? Mendangar sabalahannya. Nah, iya tadi kadang-kadang bisa menyalahkan di urang lah. Nah, iyalah inggih dan sebagainya. Jadi banyak lah manfaatnya kita balajar. Jangan sampai nang kita nang sadikit ilmunya katuju menyalahkan urang, katuju mahual di urang. Inggih, lihat aja urang nang beilmu-ilmu, nang urang dasar bagus ilmunya dan maamalakan manang, tapi ada babunyi menyalahkan di urang, urang mandam haja urang. Inggih, tahu ya lawan salah, cuma kita, cuma apa? Cuma kata-katanya di urang ini apa? Inggih, mudah-mudahan inya ada kaina-kaina bagusnya, ujarnya. Mudah-mudahan handak ditagur damini bisa sarik kaina, handak ditagur damini busia inya kaina supan lawan aku. Nah, kan macam-macam urang alim pang. Nah, yalah inggih, lain nang urang kita nang jahil ni, garigitan banar tu pang, bilang bamamai tu pang lah, mantangan saurang tahu, misal. Nah, itu pang sudah karena kita ini ilmunya sedikit. Cuma tadi tarus haja manuntut supaya banyak ilmu. Nah, takurang maitirat kita. Nah, inggih. Nah, karena man kasura ilmuhu salima qalbuhu. Barang siapa banyak ilmunya, selamat hatinya. Nah, lah inggih. Nah, jadi kembali lah. Nah, jadi kembali masalah salam nang menghadap kiblat dada tadi dijaga. Sekalipun kita menggunakan apa, menggawi sunnahnya bapaling kanan yang pertama, bapaling kiri nang kedua, cuma tetap dijaga dada jangan sampai tahiring lah. Nah, inggih sudah. Terus yang ketujuh, mendatangkan salam waktu duduk. Nah, jelas banar leh. Nah, inggih sudah sempurna duduk dan sebagainya, hanyar salam. Kemudian yang kedelapan, bahasa Arab. Jelas bahasa Arab. Nah, cuma catatan amun kawa. Kenapa jadi amun kawa catatannya? Urang hanyar masuk Islam kadang-kadang kada bisa inya. Nah, itu leh. Nah, inggih seandainya tah. Nah, inggih. Atau ampun maaf urang nang bapandir kada bisa, misal, nah seadanya. Nah, itu inggih. Kemudian yang kesembilan, jangan bermaksud memberi khabar saja. Nah, inggih. Nah, di sini ada di antara adabnya sembahyang, di ketika kita salam, inggih, kan tanda salam itu habarnya napa? Tuntung sembahyang. Ya, tuntung sembahyang apa dengan habar salam. Cuma jangan itu aja. Nah, inggih. Napa? Napa di antaranya sunat kita di hati memberi salam lawan sekalian malaikat? Bisa. Inggih, kada nang gawian haja tuh ada. Cuma ada kan bisa ditambahi, misalnya napa, memberi salam lawan malaikat, beri salam lawan sekalian manusia, beri salam lawan makhluk-makhluknya Allah, beri salam lawan jin lah misalnya lah, itu tambahannya, tambahan bulih haja, bagus haja. Ini kan assalamualaikum atas kamu siapa? Sembahyang saurangan. Berarti malaikat kah? Kan tambahi di hati itu boleh aja, boleh. Nah, cuma kada wajib jua pang itu. Nah, kada wajib jua, seandainya tuh ada di kitab macam itu memang ada nyatanya. Jadi kada sekadar mengucapakan salam, cuma ada jua di hati khitabnya sagan siapa garang salam nih. Kan kita ini pasti ada, kita aja namanya di jalan, assalamualaikum, pasti ada orangnya. Ini assalamualaikum kalau ada orangnya itu ngalih sedikit. Assalamualaikum, ya, orangnya ada kan, assalamualaikum pulang. Nah, itu hanyar itu ngarannya. Lah inggih, kada kalo leh. Pasti ada urang, ada urangnya. Kaya ka rumah, assalamualaikum, ada urangnya. Amun kadada urangnya, rumah saurang pulang, kadada urangnya. Napa? Jangan bassalamualaikum. Kadada urangnya lah. Yalah, inggih napa? Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Nah, itu bacaannya pian. Ini rumah saurang misalnya leh. Inggih, bassalamualaikum, siapa menjawabnya? Kadada. Ya leh, inggih. Lalu apa? Baca aja assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Nah, inggih. Nah, jadi ada khitabnya pasti sudah lah. Nah, inggih. Khitab itu artinya tujuan siapa nang diberi salam. Nah, inggih, mun kadada siapa-siapa di belakang, aja tadi malaikat ada aja. Nah, itu pang khitabnya salam kita tuh. Nah, inggih. Terakhir, jadi jangan bermaksud beri khabar saja tadi lah. Nah, inggih. Adapun kena kalau pang pian kena mendengar di lain lah, inggih ada niat keluar dari sembahyang atau berlepas dari sembahyang ketika selesai salam, memang bujur adanya. Nah, cuma dibahas oleh ulama, inggih baiknya kada usah gin. Karena kada wajib jua. Nang kisah berlepas sembahyang, kisah tuntung sembahyang. Inggih, ketika salam, nah, tuntung sembahyang sudah, ampih udah aku sembahyang, niat di hati nih. Inggih, itu memang ada di kitab lain itu. Cuma jar ulama, baik kada usah. Kenapa jadi kada usah? Karena apabila kita niat berlepas sembahyang, niat ampih sembahyang, amunnya waktu sembahyang lagi taucap, batal sembahyang. Di urang aturannya nang bujur imbah salam. Nah, bujur. Assalamualaikum warahmatullah. Aku berlepas dari sembahyang sudah. Nah, kaya itu. Itu bujur. Cuma sudah salam. Amun balum salam pang, batal sembahyang. Nah, amun kaya itu jar ulama, kaina kalau pina gigiran hati kada usah. Gigiran am hati itu taucap balum tuntung, taucap sudah. Aku selesai sembahyang, aku ampih dari sembahyang, aku lepas dari sembahyang, batal. Nah, jadi kada usah jar sidin lah, kalau ngaran hati ini kadang-kadang kada tapi kawa diatur jua. Ya lagi jauh hati muntung haja jadi mun bapandir kada takontrol, apalagi hati nang kada balidah, kada baanu ni lah. Nah, ini bisa kada kawa, nah aja kada usah jar ulama sebahagian gitu lah. Lain lihai, urang lihai aja silahkan. Karena demikian, di antara pembatal sembahyang ini akan datang itu termasuk di antaranya niat berlepas sembahyang, itu batal sembahyang. Nah, ini di dalam rahatan sembahyang nih, baniat ampih sembahyang, walaupun kaina bakait, arti bakait itu kaini. Anak baisian leh, inggih guring anak nih, baayun. Ujar kita, amun bangun anakku tu aku baampih haja sembahyang, kasiannya menangis kena. Amun manangisnya tu kada mau ampih-ampih misalnya tah, baampih haja aku sembahyang, amun bangun, biarpun kada bangun batal sudah sembahyangnya. Karena bakait. Nah, jadi jangan diulah-ulah. Inggih aku jar, amunnya pina gugur, nang pina hirang tu gugur, tapasan berarti. Lah inggih, aku bacapat tu pang, inggih bagasak baampih sembahyang kada apa am kena, soalnya kanapa garang, tapasan 7 hari kada batapas. Tapasan banyak ya lah, inggih kada mayu lagi dadayan ya lah, inggih dadayan tetangga ya tadi anu jua ngalih tetangga jua ya lah, nah inggih kanapa kabanyakan tapasan. Nah, lalu arinya garuguman jar hati, amunnya hujan aku maluncat haja lagi langsung nih. Nah, inggih batal sudah tah. Walaupun kada hujan. Nah, wah, ini bakait ngarannya tah. Nah, jadi jangan diulah-ulah. Lain kaya puasa, lain kaya iktikaf. Mun puasa pian baniat babatal supaya aku ampih, nah kaya ini batal haja sudah, buka haja sudah ma ai. Kan kaya itu rajin, inggih manangis handak buka, cuma kada sing makanan, kada batal. Kada batal. Ya, kada sing nginuman, kada batal. Biarpun niat di hati ampih puasa, handak batal puasa, mati nang kaya ini aku ma ai, mau ini puasa. Misalnya cuma kada sing makanan, inggih, ingo, ingo kan kaya itu rajin, cuma kada wani jua buka. Nah, cuma niat di hati handak ampih. Ya lah inggih. Napa tadi? Batalkah puasanya? Kada. Itu puasa. Baitikaf kaya itu jua, baitikaf di masjid, baniat sudah baitikaf di masjid. Lalu napa kaya ini, aku handak ampih haja baitikaf nah, handak baik handak ka pasar ha. Kan baniat ampih sudah, putuskah pahala itikafnya? Kada putus selama dalam masjid haja. Nah, inggih, amun sembahyang kada, sembahyang jangan dimain-mainakan. Niat putus sembahyang, niat ampih sembahyang, batal sudah. Nah, jaga hati lah. Nah, jaga hati. Nah, inggih. Cuma kan seandainya tuh ada mendengar di lain gitu lah, bujur ya, nang niat habis sembahyang tuh ada. Cuma banyak ulama nang kada usah gin. Nah, karena kada wajib jua dan pertama menjadi was-was kena di hati. Nah, dan lagi tambahan. Nah, tambahan lagi napa? Setelah selesai salat itu kita merasa hina, merasa rendah dengan segala kekurangan ibadah kita dan mohon diterima. Tuntung sembahyang. Kaya apa kata-katanya tadi kitab tuh lah. Ini pang ya Allah ai nang ulun kawa gawi. Nah, kaya itu kata-katanya kaya itu. Ini pang ya Allah nang kawa ulun gawi dengan penuh kekurangannya. Nah, kaya itu merasa hina pang. Ingin merasa kurang pang ibadah kita ketika tuntung sembahyang, nah macam itu di hati. Ini pang ya Allah nang kawa ulun gawi, nah banyak banar kurangnya. Inggih mudahan pian tarima tuh di hati ta. Nah, lah inggih itu pang di hati ta. Ini makanya sesudah sembahyang beristighfar ha pulang. Pamulaan handak sembahyang beristighfar, kan minta ampun nih berarti merasa banyak dosa. Tuntung sembahyang beristighfar pulang. Han ya lah pulang istighfarnya nih. Kenapa garang? Karena kita merasa dalam sembahyang pun banyak lupa lawan Allah. Kaganangan kemana-mana kah nang diganang. Lalu itu kata-katanya dosa, istighfar pulang. Kita merasa ini pang sembahyang ulun nah seadanya. Inggih banyak kekurangannya. Ya Allah terima aja doa apa sembahyang ulun. Nah itu di antara adabnya ta. Nah, di antara adabnya. Makanya orang-orang saleh itu ketika inya beribadah, kalau pang misalnya inya beribadah tuh merasa hebat, merasa bagus dan sebagainya, kada, malahan mereka merasa bisa makin hina. Kenapa garang? Karena inya merasa ibadahnya banyak kekurangannya dan inya pulang minta lawan Tuhan mudahan diterima. Kan kadang merasa biarnya tuntung beribadah, bah asa saurang aja surga sudah. Asa saurang aja pambagusnya, kada, soalnya buhannya itu kita nang kaya itu. Iyalah inggih kita nang kaya itu amun sudah menggawi ibadah asa bagus sudah, asa salamat sudah. Orang saleh nang hebat tuh kada, malahnya takutan diterima jua, ah kada kah janya. Nah, sampurna jua kah, kada kah gawianku tadi, han kaya itu pang. Lalunya kada ada sombong. Kada ada merasa hebat pada orang. Nah, itu hebatnya orang-orang saleh itu. Mudahan ya kita kaya kawa kaya itu jua leh. Artinya ibadah bukan cara kita, bukan sebagai supaya kita sombong, kada. Ibadah malahan semakin kita merasa hina lawan Allah Ta'ala. Nah, itu ibadah nang bujur tuh. Ya lah inggih ilmu kaya itu jua. Karena ilmu yang manfaat, ujar Imam Ghazali, ilmu yang manfaat, ilmu yang bagus adalah ketika inya mendapat ilmu, makin merasa hina, makin melihat akan keaibannya, kesopanan inya, itu nang ilmu nang bagus. Bukan ketika bertambah ilmu, makin merasa hebat, makin sombong, makin merasa orang rendah daripada inya, itu kada manfaat di Imam Ghazali. Ya. Ada inggih itu mah nang luar biasa daripada ilmu tadi nang manfaat, ibadah kaya itu jua lah, makanan merasa hina tadi. Nah, itu adabnya ketika selesai kita sembahyang tadi. Nah, inggih. Nah, kemudian rukun yang ke-13 tartib terakhir nih. Ya, jadi 13 saja pian lah nang diingat-ingatakan gawian sembahyang itu kada banyak. Ya lah inggih kada 15 dah, 13 saja. Nah, ya lah inggih mudahan ya dengan kita belajar, dengan kita mendengarakan, inggih mudahan ya kita kawa membagusakan rukun-rukunnya. Nang harapan kita mudahan dengan sudah kita maksimal membagusakannya, sudah kita tuntut ilmunya, kita amalakan pulang, mudahan harapan kita lagi tambah lagi diterima oleh Allah. Wallahu a'lam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampunikan segala dosa kesalahan kita, dosa kedua orang tua kita. Mudah-mudahan kita mendapat ilmu yang manfaat dunia akhirat dan mudah-mudahan pula kita diberikan istiqamah dalam mengamalkannya, taufik hidayah, dan mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah. Amin. Allahumma amin.